Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kăp rơmông. Arăng ană ƀôn sang kơsem dlăng kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anăp lŏn ala anai. Yua dah tar ƀar anih ta thâo ta ƀuh kơ tơlơi rŭng djăp tơlơi pơhing mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, ƀôdah đài Hoa Kỳ, ƀôdah đài VOA, mơ̆ng đài Chân Trời Mới, đài Á Châu, lu arăng pơdah wơ̆t Jrai New Free, đài Dak News lu pơdah đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, kơ tơlơi čăm piêng ngă sat, kơ tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ră anai kơ mơi hmâo pơdah mơi ƀuh kơ tơlơi Mi, Bộ Ngoại trưởng Mi hăng thưr kơ tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan čăm piêng ngă sat ƀing tơpul đaŏ, laih dơ̆ng ngă tơjuă ƀing tui duah mă hăng tơlơi pơhing grăp rơmông. Anŭn ră anai, mơi răk kơ tơlơi Yuan met wa hăng ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Lăm lơ 4, blan 1, thŭn 2024, hmâo ƀing pôl mă bruă ƀu rơgŭm, pơdah bruă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan kiăng pơmŭt amăng hră ar tơlơi arăng tŭ kơsem dlăng, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă kiăng mă bruă Việt Nam brơi ñu thâo biă đuaĭ, laih dơ̆ng mă bruă hiam hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ñu lĕ Ngoại trưởng Mỹ hôm ngày mùng 4 tháng 1 tuyên bố tiếp tục liệt Việt Nam vào danh sách theo dõi nhân quyền đặc biệt do các vi phạm nghiêm trọng về tự do tôn giáo, dù chính quyền Việt Nam trong 2 năm qua cố gắng vận động để thoát khỏi danh sách này. Ih ƀuh yơh, dua thŭn arăng brơi ñu săm ñu ƀu dưi ôh kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi rơngai kơ tơlơi phiăn tơlơi đaŏ anai. Săm ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ñu lĕ anŭn, dơ̆ng tuyên bố trên của Ngoại trưởng Antony Blinken có thể khiến Việt Nam tiến gần hơn đến một danh sách đen khác nghiêm trọng hơn là quốc gia quan tâm đặc biệt CPC. Anŭn mơ̆ng ñu nao danh sách CPC tui ta ƀuh hơdră mơ̆ng chiến lược arăng mă bruă. Anai ta ƀuh tơlơi hĭ met wa. Kơ tơlơi anai, dù hai nước vừa thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vào tháng 9. Ngoài ra, tuyên bố này cũng đánh dấu sự thất bại của Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi yua hơget lĕ, arăng khẳng định tơ ñu abih bang bruă kơ tơlơi ñu thất bại. Kơ tơlơi ñu mĭn chiến lược lăm Tổng thống Joe Biden trŭn tháng 9 vừa qua. Anai ñu hợp tác chiến lược ñu lĕ, kơ đĭ pơyar yơh, Hà Nội, kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi dram gơnam, lĕ lŏm ta yơh, ñu mĭn. Săm tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ quyền lợi, ƀu hmâo quyền lợi kơ ñu, jing thất bại abih bang. Yua anŭn chính quyền Hà Nội, Hà Nội Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng mơai năm yơh, kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă kơ video, met wa. Là SWL về những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo, nghĩa là Việt Nam sẽ bị Mỹ theo dõi sát sao và các quan chức vi phạm có nguy cơ đối mặt với chế tài. Bộ Ngoại giao Mỹ dẫn lời Ngoại trưởng Antony Blinken trong thông cáo ngày 2 tháng 12 loan báo ông đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt vì nước này thực hiện hoặc dung túng cho những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo. VOA đã liên lạc Bộ Ngoại giao Việt Nam và Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ đề nghị bình luận nhưng chưa được phản hồi. Anŭn yơh, ta ƀuh laih kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng kiaŏ tơ ƀơi anai dơ̆ng hăng tơlơi mơ̆ng đài VOA, hăng tơlơi yơh lĕ anai. Ruă ruê kơ Việt Nam, arăng pơmŭt danh sách đen dơ̆ng. Tiếp tục bị Mỹ liệt vào danh sách theo dõi đặc biệt vì điều được nói là các vi phạm nghiêm trọng về tự do tôn giáo, dù chính quyền Việt Nam trong 2 năm qua đã cố gắng vận động để thoát khỏi danh sách này. Tuyên bố của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 4 tháng 1 có thể khiến Việt Nam tiến gần hơn đến một danh sách đen khác nghiêm trọng hơn là quốc gia quan tâm đặc biệt. Việt Nam từng nằm trên danh sách này của Mỹ cho đến năm 2007. Việc tiếp tục nằm trong danh sách theo dõi đặc biệt đánh dấu sự thất bại của Hà Nội trong việc vận động ngoại giao tại Washington. Hồi tháng 10, Thứ trưởng Bộ Nội Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih kơ tơlơi arăng pơdah abih bang bruă hơdră, arăng mă bruă anai hiư̆m ta lăng. Tui kơnuk kơna Yuan anai ta ƀuh lĕ, tui mơi kơsem dlăng phương hướng chiến lược anai ñu lĕ, ñu ƀu dưi thành công ƀơi anăp chiến lược, ƀơi chiến trường Liên Hợp Quốc ôh. Yua dah hơget lĕ, ƀu djơ̆ sa thông tin báo chí ôh, wơ̆t ană ƀôn sang ta pô tơ mơ̆n nao, phrâo hrơi tơm brơi lơ 30 tơm brơi. Ƀing tơpul ta djă bruă met wa khua mduôn ta nao pơ čar anih Washington DC, nơm dah hơdră, laih hmâo rup, hmâo anăn, laih dơ̆ng hmâo thŭn blan. Ñu mơ̆ tŭ mă krư̆ ră anai, laih dơ̆ng ñu mơdjai lu ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t ƀơi tơlơi đaŏ, ka hmâo tơlơi rơngai ôh. Tui ñu mă ră anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, tui Y Krĕč anai yơh. Pô mtô, laih dơ̆ng Y Blang, anai Y Blang, ñu mă mơ̆n. Y Vô Niê, Y Pô Mur Yă, lu ñu mă ƀing tơpul anŭn sa tơlơi đaŏ đôč. Anŭn yơh. Yua hơget lĕ ñu mă lĕ dơ̆ng ƀu thâo pơhiăp lĕ ôh. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng kơ tơlơi VOA anai đã liên lạc Bộ Ngoại giao Việt Nam và Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị họ cho ý kiến về tuyên bố trên của Ngoại trưởng Hoa Kỳ, nhưng chưa phản hồi. Anŭn ta ƀuh rŭng pơmă yơh kơ tơlơi anai, tui hăng ƀing Yuan anai, ta ƀuh yua hơget lĕ ñu rŭng. Ƀu djơ̆ tơlơi ñu arăng tuyên bố, arăng brơi ñu yêu cầu kơ bah abih bang bruă hơdră anai, kiăng ñu ngă, ñu ƀu kal ka ƀu ngă ôh. Mă mơ̆ng lơ 10 blan hlâo dih, kiăng ñu pơdah lơ 10 blan hlâo dih lŏn thŭn 2023 hlâo dih. Arăng kiăng ñu pơdah yơh kơ bruă hơdră kơ ñu ruă ruê hăng ñu iâu hợp tác chiến lược Việt Nam Hoa Kỳ, Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi Hà Nội anŭn. Samơ̆ ƀing ñu ƀu hmâo kết quả kơ arăng ôh, kơ tơlơi ñu xâm nhập máy arăng, laih dơ̆ng thông tin báo chí, ñu cản trở kơ arăng ƀu brơi kơ arăng thâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ tui kơ mơi kơsem lăng. Met wa ƀôn sang, Yuan anai hmâo sui hrơi ôh, kơ tơlơi abih mông ñu laih. Ñu mơdĕč mơdar, đưm đă ră hlâo tui ñu tơm plư, tui ñu dŏ mơdĕč kơ arăng, samơ̆ rơnŭk anai lĕ arăng brơi ñu abih laih. Kơ tơlơi ñu plư. Mi lĕ ƀing tơpul djă bruă ană Jrai Rơkê, Đêga ta ƀu hmâo mlŭk tui ñu mĭn ôh. Ñu mĭn ta lăm sĕ hơđeh ƀu thâo phô anŭn. Mơguah ñu čăm tlam ñu brơi ƀañ anŭn ñu mĭn. Ñu ƀu thâo ôh ră anai, kơ thâo ñu tui čăm pơ Việt Nam ñu thâo ñu plư prăk plư mah. Samơ̆ ƀing tui kơ mơi pơ rơngiao anai. Tui met wa khua mơduôn dŏ čar Mi dih, hiư̆m pă lĕ. Ñu thâo mơ̆ ñu plư. Yua anŭn, hơnŭn hơnai lĕ mưu kế tơ ñu hơnai hiư̆m pă. Ñu kơnơ̆ng ñu ép cơ hội. Ñu kiăng čĕ kiăm ta, lĕ pơdjai hĭ ta. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta samơ̆ lĕ. Tơlơi anŭn ñu kiăng ngă ñu hmâo cơ hội tơ anŭn ôh. Yua hơget lĕ, abih bang bruă ñu nao pơ Mi ñu khŏm tôn trọng luật Mi. Ñu rai pơ Thái ñu khŏm tôn trọng luật Thái. Yua anŭn ñu ƀu dưi ngă. Tơdah ñu pô ñu hmâo tơlơi dưi tăm ñu kiăng giết chủng abih bang người dân bản địa bất cứ nơi nào. Ñu mĭn ñu ngă ană Jrai pê ta tui ñu yap. Kơ mơi dŏ hlâo dih yơh. Gah Campuchia anŭn ñu mĭn. Ñu mă dăng plơi, pơdjai dăng plơi, tơ anŭn ñu mĭn. Samơ̆ anŭn chiến lược anai lĕ ñu ngă tơ anŭn lĕ. Ñu pơmĭn tơ anŭn thất bại tơ ñu pô laih. Ih ƀuh lu ñu trŭn pơ ta. Ñu ngă mơneč. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo, a ƀu thâo ñu dưm mục sư. Ƀuh yơh. Laih ta dưm an ninh, či čăm ƀing dăng ta, pơdjai dăng ta. Laih mục sư kơ, mục sư yơh, hyu plư dăng ta pô yơh. Pă anih, nao anih dŏ ñu kăp brơi ƀăng, tui hyu toàn quốc tăm yơh. Ñu đại diện brơi. Anŭn tơlơi anai kơ tŭ yua kơ ñu ñu plư tơ anŭn lĕ. Yua dah hăng tơlơi anai lĕ. Ñu ƀu abih ƀu thâo nao ngă abih laih. Anŭn ñu abih đưm đă ră hlâo dih arăng tơ hmư̆ kơ ñu, Trung Quốc tui tui gưt, Mi tơ mă bang kơ ñu. Yua hơget Mi mă bang kơ ñu, Trung Quốc hmư̆ kơ ñu. Lŏn ala tơpơngư ta dŏ lu mơnơ̆ng mơnuă. Ñu mă pơtâo ñu sĭ. Ñu tuh prăk, arăng tơ lăng ƀiă kơ ñu. Pơ ră anai hiư̆m pă pơtâo djai laih. Čuah djai laih. Mơnuih mơnam rŭng răng laih. Hơget ñu kiăng čuh lŏm kơ arăng tơ lĕ. Yua anŭn hơnai lĕ ƀuh kơ arăng nao, người thật việc thật yơh. Yua anŭn tơlơi tlum klum hơnai lĕ, arăng pơtưm ñu, hmâo tơ ñu, chiến lược ñu lĕ. Chính trị Việt Nam, arăng brơi 10 năm hoặc 20 năm. Kơ tơlơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Samơ̆ ñu rĭm thŭn lĕ ñu nao ký kết hăng arăng lĕ ñu ƀu hmâo thực hiện ôh, kơnơ̆ng ký kết bằng tờ giấy đôč. Kơ tơlơi thực hiện kơ bruă mă hăng ană ƀôn sang ƀu hmâo ôh. Yua anŭn arăng lăt kơ abih danh sách anai lĕ. Arăng dŏng pơmŭt kơ ñu danh sách CPC. Mơ̆ng CPC lĕ arăng dŏng nao kơ tơlơi cấm vận. Mơ̆ng arăng nao cấm vận hiư̆m pă, ană ƀôn sang ñu rŭng, ñu dŏng blah pơdjai dăng tơ ñu pô yơh. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn tơlơi mơi kiăng brơi ih lăng kơsem ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi video hăng tơlơi ră ruai anai. Quyết định của Bộ Ngoại giao Mỹ lần này được đưa ra sau nhiều lần Ủy hội Tự do Tôn giáo Quốc tế của Hoa Kỳ, USCIRF, đề nghị đưa Việt Nam vào danh sách quan tâm đặc biệt CPC vì vi phạm một cách nghiêm trọng về tự do tôn giáo. USCIRF nói, vi phạm tự do tôn giáo ở Việt Nam có hệ thống, luôn tiếp diễn và nghiêm trọng, ảnh hưởng nhiều nhất đến người Mông, người Thượng theo đạo Tin Lành, Phật giáo Hòa Hảo Thuần Túy, Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, Cao Đài, Độc Lập và nhiều nhóm khác, đồng thời kêu gọi Bộ Ngoại giao Mỹ tiếp tục giải quyết những lo ngại này. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tum klum anai ñu yơr du dơ̆ng mơ̆ thŭn blan anai. Tui kơ mơi sem lăng, kơnuk kơna Yuan ƀu pih lăn pĕ leh, ƀu hmâo lăn nao dơ̆ng tah. Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang mơi mơdah mă tơlơi ƀiă mơnit mông kiăng sang ană ƀôn sang kơ sem lăng kơ tơlơi mơi mơđung anai. Yua dah mơi ră ruai, mbah đôč, ƀôdah ƀu hmâo thông tin, ƀu hmâo rup, ƀu tlôn, ƀu hmâo boh hră ôh. Lu mơnuih lĕ kơ mơi mčeh mă, samơ̆ mơi mă rup hăng video, brơi ih sem dlăng, ƀu djơ̆ ha čô mơi ôh, lĕ Việt Nam soh tơlơi phiăn, čăm biêng ană ƀôn sang Đêga ta. Wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t tổng đài quốc tế, laih dơ̆ng Liên Hợp Quốc chỉ trích tơ ñu, Bộ Ngoại giao Mỹ dŏ čar tač rơngiao dih chỉ trích tơ ñu mơ̆n, ƀing tơpul ƀôn gŭm tơ mă bruă anŭn ră anai. Bơni ih ƀôn sang khăp ing ƀing ih sem dlăng, hmâo mơnit mông đung lu hloh dơ̆ng. Bơni ră ƀă anih, bye bye.